Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Coleen Zamba, I think I should pick up. So nkhani ya Coleen Zamba inalionena kuti yes kunali anthu ambiri amene amasokoneza, but that woman amasokoneza kuposa wina aliyense. In so many ways. Number one, amapezeka zonena kuti she was a bully to everyone because amafira kuti boma kuti ndiwo. So I've been putting different cells. Uyu akupanga zakuti, uyu akupanga zakuti, uyu akupanga zakuti, uyu akupanga zakuti, and ndinafika point yonena kuti anthu amene kakumana naye kumbali. I was like, no, I'm not interested in ndikakumana naye kumbali, because ndikakumana naye kumbali, what will be the output of the meeting? So the output will be, okay, tamva siyanizi mina tabwira napa, mina tamva siyanizi tapanga ni chonchi. Pamene ne intention yanga, my mission was not that one, because you know in life amanena kuti when you find people who are bullying others, you should pick the one who is the biggest bully, because when you address that one, ena usewa asiya haupa. So that's one of the reason imene tinatengera Coleen Zamba as a target. She was a bully. Number two, whatever she was doing, ilindima consequences onena kuti even in the next 15 or 20 years ago, this is the banga regret kuti why did we make these decisions as a country. Number four, akamapanga zinthu zawos amanamizira anthu akapita kawo because sinali woyamba. I think kuti anthu ambiri amene anapita kuti koma tunzimayo amene ali secretary to the president and cabinet akupezeka zonena kuti akunonga zinthu zambiri, koma president samamvetsetsa. And chifukwa chokuti secretary to the president and cabinet anali munthu wonena kuti can meet with the president every 30 minutes, even every 1 hour. Pamene munthu wina amene apita kukamunenera iyeyo achita kubuka meeting, akachoka kumene kuti uyu secretary to the president and cabinet akhala ndi more chance yokapanga convince president kuti zimene akuyankhula anthu ndi zabodza, verani nero. So the guy, the woman, amapezeka zoti anali ndi mphamvu zambiri komanso mpata wambiri opanga convince president. So what I did now was to come up with a mission. Mission yanga na ndi zinthu zingapo zofuna kupanga chief. Number one was kunena kuti a president adziwe zoti munthu uyu akwasokoneza. And that mission was successful. He ended up knowing kuti munthu uyu akwasokoneza. Number two, I had to bring evidence ya zinthu zimene amapanga. And I've been challenging kunena kuti zinthu zimene akupangazi ngati zili zabodza and then go court. You will see up to now she has never done that. She cannot dare to, because the things I was putting for social media is about 8% of the evidence that is there about abuse of office, about corruption and so many other things. Then thirdly was an issue onena kuti okay, is this a satirical cap? Ndalama zimene asokoneza abasi asabe asazigulitse ntchito ndalama zimene zonso. So I've been in a few countries pakatipa because I was stressing mene zinthu zimayendera. Okay, atumiza munthu tumiza ndrama uku ku Namibia, I went there. Tumiza ni ndrama uku ku Swaziland, I know the places. Pitani uku mufike ku South Africa, zili more than zinthu zimene zizi. So I picked all of that, and chifukwa kuti amapanga zibongo anthu ambiri anapezeka zoti anthu anapereka so my evidence zosiyana. So I compared that, and I submitted not just to Malawi, but I submitted even in the other countries. Kuti, you know, many makhalira dziko la America amanena kuti if a person is doing money laundering or ma crimes enali osiyana ndi okhudzana ndi ndalama ya US dollar, it doesn't matter kuti dziko lanji, they prosecute worker. Amapanga nchifukwa mzaona zachi na satazi cha milandu ikuchitikabe mpaka na ku UK. So I also took that approach. So the things I was putting on social media is simply just 8% of the things that I submitted kuma countries. Coleen Zamba, I think I should pick up. So nkhani ya Coleen Zamba inalionena kuti yes kunali anthu ambiri amene amasokoneza, but that woman amasokoneza kuposa wina aliyense. Now, kodi chimene chinapangitsa kuti mafuta ayambe kusowa ndi chani? Kodi ndi nkhani za forex zokha kapena palinso nkhani zina zokhudzana ndi human elements? And ndakhala ndikunena kuti ndikhala ndikufotokoza kuti what is the involvement of my Coleen Zamba pa nkhani ya mafuta. And
plan imeneyo I think Lazarus Chakwera anaganizira mopatsa bwino ndi President Ruto, president wa Kenya, and everything was seeming nicely and okay until awa amene amazolowera za madobadoba ndikukamba Coleen Zamba amayona kuti ikaenda amene kuyenera iyendere chonchi ife sitidyapo ndi imeneyo sitani sigwirayi. Ndiye anayambapo zawo zimene amapanga nthawi zonse tsopano zoti apeze njira. So remember, as I've been saying, kuti president wapanga bwinobwino, then he's putting up a committee mupange zakuti. What the president is expecting, because the president is not being in the meeting on a daily basis, is expecting kuti they are going to implement things that have already been agreed. Ndiye no panjira apa panapezeka zono Coleen Zamba abweretsamo nzeru zawo, abweretsa nzeru zawo zinthu zija nkuzisokoneza. So azisokoneza ndi mmene anapezeka zoti mafuta ma filling station ayamba kusokonekera. Afika kupoti kumene kuja mafuta kuti atsike kunavuta koopsa, kumene kujako kunavuta koopsa. So chifukwa chonena kuti ndikamapanga live yangai, I've changed my approach. Ndikamapanga live ndimafuna zoti live ndikamapanga ndizipereka ma evidence, chifukwa chokuti anthu amene amadya nawo amafuna kuti aziphwekesa kwambiri ngati kuti zimene akuyankhulazo ndikuyankhula ine sindikudziwa zimene ndikuyankhula. But as I said, ndine ndi ma documents, ndili ndi access ya anthu amene anali mu komitimo, ndili ndi access ya zakumadobadobako, including my instructions ochoka kwa Coleen Zamba through my WhatsApp calls, from WhatsApp conversation, my calls, ndili access ya zinthu zimene zozo. And dzulo ndinayika chithunzi cha tima passport timene yamayika tatilipireni izi, tigulireni matikiti mpanga motani, and you could see I have access to all of that because zimene zikuchitikazi kuyambira kunokmako ku ministry kwenikweni ya energy, they were not happy with it. Bwana kwanza zinthu bwino inu ndezi zimene mutibwezeretsa mutuza zoti tipange zosiyana ndi zimene anena bwanazi ndezi tizo moti kuli chipulikiti kumeneko, kuli mpongwepongwe kumeneko, ndi kunali kuyambana kumeneko. Ena afuna kupanga zimene a president akufuna, wina akufuna zonoti zake zilowe mthumba, azipanga zake zimene akutana zimene akufuna. Anthu amene mumayandikira mayiwa kuti wiki inoyi asamayende okha, akhale ndi munthu wapambali, chifukwa akhuzopezeka zoti agwa ndi BP, agwa ndithu ndi BP, akhale pafupi ndithu kumuyandikira mzimayiyo, chifukwa zimene taona ndizopsa, thupi kuzizira ndithu kuti so naona izizi tisamazisunge tokha, izizi amalawi azione. Ku Malawi kuno munthu akamayankhula zinthu ngati zili zabodza amakhala zoti akuonongera mbiri. Ndengati munthu akuonongera mbiri umayenera upite ku court ukamusumire munthuyo kuti abendulo kuja ati mavuto amafuta ndi mapanga inewa ndiyambitsa ndineyo andionongera mbiri, nde mapita kuti mukamusumire. Nde ine ndifuna kuti apite ndithu kumeneko, because ndikamayankhula zikumaoneka ngati kuti ndisabodza, koma pamene pa courtipo zikakhala pa court record, pamenepo kumene akaoneke zoti wabodza ndide kapena wabodza ndiuyoyo akamanamiza abwanawo. Ndiye chimene ndifuna, because ndikamayankhula kunoko chonchi muziyankhula zambirimbiri, koma ndifuna kuti Coleen Zambawo ngati neyo ndikunama zimene ndikuyankhulazi apite ku court. Akapita ku court kuchi ine ndikatulusa maumboni. Komanso izizi sikuti tisiya, sitisiya izizi mpaka na pokhapokha chilungamo chioneke. Ndipo chilungamo chikaoneka, a president ananena kuti anthu mukabweretsa evidence, nchifukwa ndabweretsera dale evidence poyela. We bring evidence and say bwana Chakwera
Your Excellency, maumboni mafuna aja ndi awa. So mmene maumboni timanena aja kuti ndi awawa muchitapo chani. So chonde ndithu mangani malamba awanzawo a Coleen Zamba amene muli mumakhala nawo pafupi auzeni azenda ndi munthu pambali akhuza kugwa ndi BP chifukwa amala zimene ndaona ndizoopsa kwambiri. Ndizoopsa kwambiri. Ayayi za ku ACB ino ACB maona ACB mlandu umene yayamba ndi kumaliza ndi utiwo anti-corruption bill tinyamuke tipite kumene koko ali ndi control yake. Kumene alibe control Coleen Zamba ndi ku court, alibe control. Fake ndifuna tipite pa neutral ground pa court tikatutsire ene maumboni amene ndifotokoza ndikuonetsani mwatsatanetsatane. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.